Je tarik 1 pen pini tarik 13 anlo Sangti abeha abang nangkham khechek. Laso alam aphuthak si pini media hoi pen itum hamphang asong do-an aphan ta pachethangji lapen rat athengno sitame itum pachethangji kangtung lapen Team Karbi Anglong atum aphan an ta itum kapachini kangtung. Athe nelitum ongdung amoholdar atum royalty kechipitang genuine side si do. Tebon sitame haladak SMSA pu association do, Manja Vice Mile along. Si halaso association atum along banghini kethom gundagiri atum do. Haladak ke moholdar pu atum abang ke avedet ason lo. Si la banghini kethom agundagiri atum abang si nelitum la royalty kipetang an amohol atum kachohang agari, bate dak pen kenam pon agari atum aphan latum hadak valid oform, mane oform do-et pi sitame latum hadak kekham khe padokok. Haladak kekham khe athe ke lapu helo, kagos choklim pu sitame latum load gari kedam ahut pulote akagos endetlo. Anke tangka 3,000 nangtekang ke pulo tangte nangtum damlongle pusi akagos thilappo, detain kori det titi. Anke lasonsi poisa pipitik pulo tangte lole desi jo pangthang pu sitame papadokokpo. Adap pulo tangte bangso a-oform a-validity jutkokpo. Latum abang je laso gari ke oform ave, valid document ave pu pensi Manja range along thonnamkokpo. Aron re pen lasonsi kam klemthapsi pasunglo buyer atum aphanta. Lapen la pipe pu pen kedam bor-i atum aphan pu sitame driver atum aphan penang an ketheng kangchek lahai ta dolo. Lapen nelitum moholdar hoi pen dam pen chepajok dam pu sitame nelitum aphanta lasonsi kachetheng kachechokji aphansi chether chehaplo. Lapen ajok amatsi nelitum a-buyer atum Dimapur pen nangkenamji atum haihui sitame ba dak local supplier atum pu sitame nangkenamji aphan vang haihedetlo pusi chingkir chek asonsi mandat. Lasi nelitum moholdar hoi pen isi Karbi Anglong along la Team Karbi Anglong pen akehai Tuliram Ronghang sir aphan choningri kangtung ke lahenlo, je netum aphan labangso abon nangingpu pi paprapjin asonte netum ning arongpikji. Piloma nelitum lapuso bon le dover pulo tangte nelitum laso apor ke damjuipo. Next ako nelitum royalty kipi nangji apor nanglethupo. Netum ke apor nanglelo pute royalty ke nanghanglepo nelitum aphan department atum. Anke netum ke apor ateng pen royalty chipidun tong thekthe pulote aru nelitum late fine ta pinangle. Si lasonsi council a-revenue pu sitame nangkeleji aphan akasik sak dokok. Nelitum along lapuson haihui akesung nangletanglo. Lasi akehai Tuliram Ronghang sir aphan nelitum choningri padi krimlo, moholdar ahoi ahin pen, je labangso abon nelitum aphan prapjin pen ne kangpu pithekji aphan. Lapen isi neli pudam ingtung, isi association pulo tangte kadokave aphan akesung keboi kecherap sar thekji aphansi isi association ke amahang pathekthe. Tebon sitame dak Manja SMSA, laso Sand Moholdar and Supplier Association pu atum, ladak banghini bangkethom atum abangke halaso ahormu abang le keklem kali. Komane amoholdar jongsi company royalty pending do chomlo pulo tangte halaphan kopine atovar kerapdunji aphan abang mathathesi. Alangtum la 30,000 kerung apor along kechedondunde pulote alangphan ke amohol ke cancel ji tangho, kepajutkokji tangho, lahai alam pensi herhap. Lake neli jongjong kipu dam ba nelitum moholdar hoi pen kipu dam ita. Lake association pu dam un-elo. Athe kecherap kechitu kavedet aphan ke lake association pu dam un-elo. Isi pilo gundagiri a-group pusi pu dam. Sitame association pulo tangte mane amoholdar sungdetlo, royalty joma un-edetlo pulote department aphan sitame chiningri piji ba pasolai longtha, netum responsible dolo pusi chechak nangji. Mate netum pu aber amohol an atum ke lata isi akesung do. Netum ke hadak mining area damde ako bang patta land alongle dam, par pondetsi netum mining area chilo dam. Anke lahai alongle ahemphu atum pen ta nelitum ke kechingki kachethan nangji, kipi kepajir nangji ta nelitum dopik akesung the-o. Lasi association do pulo tangte association atum hoi pensi lahai ta nelitum aphan nangtikul pidun nangji. Setame lason nangketikul pidunji kalisi bom atum aphan pusitame khamkhe kether kehap pensi nelitum aphan nangklembom. Lasi nelitum ke ha suangdeng kejoi ke kejoi phangji aphan kele damji aphan kechiki damji athai. Lasi nelitum SMSA along abangke moholdar do-an pusitame isi ning kangsamse dokok pen amatsi hadak ke do-an amoholdar sitame dodun thekthe kaprek kaprek si dokoklo non abangke. Lasi lapuson association pu abangke klemkledet nangji, kemesen si moholdar atum aphan japon nangji. Nonke lasi laso bond pusitame netum ke kroi thekthelo. CM sir aphan chiningrilo, lasi nangkipi nangpo, netum suli long pame nangsi, ako royalty ta netum kechipi un-e atum ta chipi thupo. CM aphan, CM sir aphan netum chiningri krim ke lahelo. Lapen laso association aphan abangke nelitum department atum aphan sitame complaint letter chopi damlo. Lasi laso hoi aphuthak si CM sir aphan sitame chiningrilo je alanglitum aphan sitame nang-ingsai pi pame asonte netum ning arong parji pusi neli ahin pen la-ansi media athengno pachini thekchot. Tangte ante nang kethom anu pini pen. Te lapuson nangkir tiver pulote nanglitum non kevang along kopi asai si dengpon? Netum, nelitum moholdar hoi ahin pen ke sonsi chepethik ponlo, je nangkir piver pulo tangte nelitum ke thurpak pensi moholdar do-an iklai vet si nelitum department along ta chiningri dampo, lapen CM sir akehai along sitame chiningri dampo, lapen ako law and order ahin sitame kenangsot pulote nelitum hapu-an ta dam nangkok. Te la lahai gundagiri atum aphan abangke nelitum non sitame amen ale saihui ke nelitum pibomlo. Si alangtum jongsi prapjin pen laso akam abang chi-withdraw de, chi-o-e pulo tangte alangtum aphan ke nelitum la CM sir hoi pen sitame chingki chethanpo. CM sir hoi pen pitong alam nelitum aphan nangpachiniji ne chetong dam pen. Lapen dada aphi ta thangta kali pulo tangte nelitum abang kaprek si ingsaipo, sodak pen ingsaipo alangtum. Te tangte la tangka ke-endun ke latum ke lasonlo je hadak mane thangta nohok angle pen ta related ave. Laso tangka ke-endun ke komane si ketoi pu alam ta kali. Lapen moholdar atum le kechedon pen le kepeklem lo pu alam ta kali. Ahok netum moholdar atum ke ador long ong me ong. Setame Dimapur along a-market a-rate pen base si netum dak ta ador ke. Dak ador base bepin pensi dak si nelitum 100 toka pulote hadak 100 toka kejor athai ningje avele kosonsi dak pen 100 toka customer atum nangkenam pon teman. Si labangke chetonte baseless o latum. Main latum issue abangke nang alatum ke mohol masi avedet mati. Amohol isi ni do setame sangti si avedetlo. Amatsi la netum aber atum along ke sangti ke-ong nai nai lo non present ke. Netum along pensi sangti agari kedam chot. Amatsi alangtum abangke itum ke mohol ta ave ave kadokave apot itum ke dadagiri a-tax le cho-en rong nang pusi laso suri thom thom ke endun bor-i det.